Coucou tout le monde. Aujourd'hui, je suis tout seul chez moi, vu que je me sentais pas bien. Mais je vais vous présenter une vidéo qui parlera des conneries que mon chien fait quand ma mère n'est pas là. Fait que je vais filmer à terre pour l'instant. Je vais allumer la lumière. Voilà. Et là, je reviens ici. Puis voilà les conneries que mon chien y fait. Il fait n'importe quoi. Et... Ah, pas mon chien. Tu fais quoi? Mais tu fais quoi? Mais tu fais quoi? Allez, t'es libéré de ton châtiment. Mais tu fais quoi? Ah! Malade! Il est toujours comme ça, hein. Il est toujours comme ça. Jackie! Tu t'as filmé? Tu te rends compte? Qu'est-ce que tu fais? Ce chien est très bizarre. Bébé, bébé, là. Vous avez allumé les lumières, Jackie? Ben, je filme. Bon. Puis aussi, j'aime ça être éclairé. J'adore être éclairé. J'adore ça. Bon. Ça, ce qui est bizarre avec ce chien maniaque aux os, c'est qu'il rentre dans ce trou. Oui, on dirait qu'il n'y a pas de trou, mais en fait, il y a un trou très ici. Puis il rentre dedans. Hey, t'es pas un chat. Mais checker tout ça, qu'est-ce qu'il a fait? Ça, c'est pas une fricane. Mais tout ce qu'il a fait, il a décapité le Tifa. T'es un monstre, hein? Bon. Il y a un truc là, mais je crois pas. Le truc fait la fiesta. Attends, je vais ouvrir la porte. Le truc fait la fiesta. Au calme. Il danse. Et ouais, c'est très dégueu. Tu fais quoi? Là, à l'extérieur, il retrouve ton os. Jackie! Jackie! Tu fais quoi? Tu fais quoi? Une chose, ce qui ne surtout pas, que je prenne son os, enfin qu'il se met très loin de moi, pour pas que je le prenne. Fait que là, il s'enfuit de moi, pour pas que je le prenne. Ce chien, il fait n'importe quoi. On te voit. Bon, bravo. Un chat. Et il a vu le chat. Bordel. What are you doing? C'est que ça fait quand je m'approche de lui. Putain, Jackie, regarde-toi. Mais calme-toi. Calme-toi. Mais calme-toi. Non mais calme-toi. Oh putain. Jackie, bébé. Il est un bête en as, Jackie. Tu le savais, hein? N'est-ce pas? Je te vois. Le chat ne court pas tout. Il court pas, ce chat.
Je comprends pas. Puis lui est pas parti faire le fou. Ailleurs! Où je suis pas! Allez! Mais. What the fuck? Chucky, je te vois! Comme. Non! Si, je te vois. Je te vois. Je te vois. Comment il s'éloigne de moi? Efficace. Bon, là, il vient de choper son os. Il va essayer de se le ramasser. Il est pas capable. Checker qu'est-ce que ça fait si je le pogne. Tu veux? Checker. Tu veux ton os? Bye! Ouais. Tu veux? Voilà. Puis là, il va s'éloigner de moi. Et voilà! Il se protège. Ça va? Holy shit! Chucky! Voici ton os en forme de canne de Noël. C'est spécial Noël, c'est trop cool. Oh, il m'a vu. Au revoir. Le chat ne comprend pas. Ouais, vous avez vu le trou que le chat est passé? Allez, revenez me voir. Mais quand même, c'est quand même un peu bien fait, hein, quand même. Un peu, c'est quand même bien fait. Chucky! L'autre jour, il a petit son os des airs, puis il a rattrapé. Chucky. Viens-t'en. Viens-t'en. Il sait que j'ai de l'os dans le dos. Chucky! Chucky! Tu veux ça? Et lui, on va arrêter de bouger. Puis il y a aussi ça comme os. Bon, ça paraît pas que c'est un os, là, mais... ça n'est bien. Chucky a le droit de bouffer, c'est une fleur de Noël. Chucky! Chucky! Dis bye! Tu l'as même pas pris, stop! Dis bye! Dis papa! D'accord, tu vas pas dire bye. Explique ça dans la vidéo. Je m'éloigne. Parfois, si je cours après, ou que je lui fais ça, ça peut pas marcher. Chucky! Et voilà ce qu'il fait. Quand je fais le truc que je viens de faire. Tourne, tourne le pitou. Il tourne, tourne le pitou des bois jolis. Bon ben les abonnés, je vous dis bye.